Ĩvindanĩ yĩĩ atandĩthya anini maendee na kũng'ang'ana kũsyũkya viasala syoo kumana na ũkũno mũnene wa tũlũnyũ twa corona, ve na vata wa atandĩthya anini kũkwatwa mbau nĩ silikalĩ na ngwatanĩo ingĩ ite sya kĩsilikalĩ nĩ kana kwaĩlya ũtandĩthya woo. Ũu nĩ kwĩanana na Job Muriuki, ũla nĩ ovisaa mũnene wa kambunĩ wa Momentum Credit, aineena ĩtina wa kyathĩ kĩ mwanya kya kũvingũa ũvonge mweũ wa kambunĩ ũũ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, vala waelesya kana nĩmeũkwatĩanĩa na ene nthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kũmokĩlya kĩ-ũkwati. Daniel Mwongela na livoti ĩĩ. Nthĩ aingĩ nĩmanakũnĩkie mũno kĩ-ũkwati kumana na ĩkua ya ũwau wa corona, yĩla ĩnekathĩĩte vaa nthĩ ya Kenya, vala aingĩ moo kũvikĩa vu maendee na ũng'ang'ana kĩla mũthenya kwĩtethũkany'a kuma ũkũnonĩ wa ũwau ũsu wa corona. Ũu nĩ kwĩanana na Job Muriuki, avisaa mũnene wa kambunĩ ũmwe wa Momentum Credit, ũla waneena kavindanĩ kala wa kũsĩĩa kyathĩ kya ũvingũa kwa ũvonge mweũ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Mkopo yenyewe si kitu kibaya, ni kitu kizuri. Ile kitu ya muhimu ni kujua ni kenye unafanyia kwa hiyo mkopo. Ukichukua mkopo kutengeneza biashara, kupanua mikakati zako, kukuwa na miradi, hiyo ni tumizi kizuri kia mkopo. Lakini kuchukua mkopo kufanya vitu kama betting hazina maana na hazitarudisha pesa ingine ni kitu kibaya. Avisaa ũũ wa kambuni wa Momentum Credit ndaneena na vilingi wa maũvoo nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na ũkwatĩanĩa na ene nthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ na kaũntinĩ itatũ sya Ũkamba nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmamokĩlya kĩ-ũkwati na kũnenga atandĩthya anini ũtao wa kũendeea na kwĩana. Kwa leo tumekuwa na hafla kubwa sana ya kufungua branch yetu ya 12 katika nchi yetu la Kenya, na mapendeleo yetu ni hii ikuwe branch ya kwanza katika hii eneo la Eastern. Ono letu ni ya kwamba tutaweza kuajiri vijana wengi sisi kama Momentum, na pia kusaidia hizo SMEs zenye tutawasaidia kupanuka, tukiwasaidia kuwapatia mikopo, hata wataweza kupanua biashara zao na waajiri vijana wengi sana katika Machakos County. Sisi kama kampuni yetu tumeajiri karibu vijana 1000, na tungetaka kuongeza hao na kusaidia Wakenya wapate kazi. Ũũ wĩtha wĩ ũvonge wa 10 vaa nthĩ ya Kenya, vala amũika aingĩ metha maitetheka na mawĩa ũvongenĩ ũmwe ũla ũvingũĩwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kaũntinĩ ya Masakũ.